tegna tsika jiaby misy kotrorogna tovo fady fadiovantanagna ilaigny talema faza amtentegny oizy aretigny tsy mitsitsy oizy sitemnatao hoe coronavirus sasatagnagna matetika ô sarombava kwa tsy miala mijanonantrano sasatagnagna matetika ô sarombava kwa tsy miala mijanonantrano asakivina malaigny fahasalamagna amy tena ilay isa minitra manasatanagna tapomava kwa tsy miale fady mifampikasoka raha mety atrelagnela fady misikotrorogno fanjahitanagna beka salame mitande matike atanyelangelanga mijanonantrano milavana satanagna azaofahadiovagna raha mila fanazavana sy torohevitra antsony laharana 910 raha misy tranga hafahafa na mafana hoditra antsony laharana 913 bojo mikaiky izy coronavirus riavako aretigny tsy mitsitsy le babe viaravantegna le mama mijanogna antragnon-tegna riavako elamerina Madagasikara metatra ivarovigna tsara sasao matetika tegnanao asikasiposy mivavanao varetigna tiky tsy kilalao eka za fanavagnazy eka za fanavagnazy rehefa mikoaka mazin'olo de tapena misandrina manontolo arasanandro radio sy tele fa misy torohevitra tsara be baba nige sendra mafanafana magnatona pizavo aretigny mandoza zegny tsy misy mongary namako abe mijanonantano manjany wangu zaho fandraka mivola aminanao fa aretina io raha tiay ndraiky anao mbala mivoa fahamo nde havanatiana tsy mety atanao mamangia Merci monsieur le président yadi radio elina isangana zote ni karakara na itafanye piti corona merci président yadi radio elina Coronavirus,